20 rumah sampai ke bawah. Ko rumah sado nak, Om. Rumah, rumah. Di samping ko rumah tadi ko. Iya. Sanawiyah. Ya. Sanawiyah yang hancua tu. Iko ditarimo sasuai jo namo yang lah ado. Yo, iko nah, betul dah. Dari daerah, sih, boleh masuk dari bantuan pemerintah, kami sebagai perangkat, ya. Mapuan, pembagian. Mana daerahnya? Oh, di Mudah-mudahan bisa meringankan beban saudara-saudara kita. 60 amplop yang kami serahkan, indak dicaliak nilainyo doh. Walaupun saketek, kecek-kecek yang banyak, banyak kecek yang cukuik. Tapi ikolah bentuk kebersamaan kito urang Minang. Bentuk Oke, di sana, mudah-mudahan perjalanan kita ini selamat sampai tujuan dan memberikan bantuan seadil-adilnya dari Perantau Minang Bersatu. Salam kompak selalu, Minangkabau. Oke, siap. OTW. OTW. Doakan kami di jalan sana, semoga kami lancar dalam perjalanan. Amin. Selamat sampai di tujuan. Amin. Selamat juga misi kita, misi kemanusiaan. Amin. Amin. Kita berangkat dengan penuh kebahagiaan mengantarkan dan membantu dunsanak kita di Ranah Minang yang dalam berduka. Kebahagiaan kita adalah kebahagiaan Perantau Minang Bersatu peduli Ranah Minang. Oke, Bro, kita langsung lanjut ke Ranah Minang. Ikuti terus perjalanan kita demi kemanusiaan. Bersama kita bangkit, bersama kita pulihkan. Hati-hati di jalan ya. Ya, amin. Semoga selamat sampai tujuan. Amin. Hanya doa yang bisa kami sertakan. Amin. Mudah-mudahan misi wak selesai, Mak, eh. Amin. Amin. Bersama kita bangkit, bersama kita pulihkan, sanak. Oke, kami sudah berada di pelabuhan, ya. Iyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sudah sampai di Saniang Baka, ya. Halo, Bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita sudah berkumpul di sini bersama beberapa perwakilan dari Kabupaten Solok, yaitu Paninggahan, Muaro Pingai, dan juga Saniang Baka. Kopi paik antaro gulo, diminum urang Pitalah. Alah banyak galudo tibo, padakek diri kato Allah. Amin. Makan gin dulu ni, hari karajo tu. Kita menuju lokasi pertama yang berada di Saniang Baka, Bro. Ini kondisi di Saniang Baka, Mak Jula. Ya. Di situ tu ado rumah. Oh, ko bara rumah nan kanai, Om? Hah? Bara rumah nan kanai? 20 rumah sampai ke bawah. Ko rumah sado nak, Om? Rumah, rumah. Di samping ko rumah tadi ko? Iya. Ya. Apo, kadai? Ko kadai ko? Kadai ko. Ko pasar ko? Oh, pasar. Pasar ko. Kayu garang-garang, ni tu kan. Yo, ado kayu-kayu gelondong bilang. Sawah-sawah tu di ateh tu. Kalau jambatan di situ. Mudah-mudahan bisa kembali pulih ya. Kami Perantau Minang Bersatu ikut prihatin dan kita coba untuk sedikit mengulurkan dana ya, Kanda ya, bisa membantu keluarga kita. Oke, kita saksikan terus di Mulifa Channel. Kita lanjut, Bro. Itu yang, kok api rumah situ? Rumah siapa? Iyo, rumah situ. Kalau batimbun baru, rumah ndak apa nak? Wah, batimbun baru nak. Kok abih di rumah siko? Iyo, berarti kalau timbun baru, oh. Abih rumah. Ko Sanawiyah. Sanawiyah yang hancua tu. Perantau Minang Bersatu untuk Saniang Baka. Perantau Minang Bersatu untuk Saniang Baka. Oke, di sana kita sudah sampai di Saniang Baka, di mana Sanawiyah ini sempat runtuh. Mudah-mudahan kita para Perantau Minang Bersatu bisa sedikit meringankan beban saudara-saudara kita yang ada di Saniang Baka. Amin. Amin. Oke, sana kita lanjutkan ke Ke Nagari Saniang Baka. Di Nagari Saniang Baka, kami khususnya perantau, yang pertamo, turut berduka cita yang sedalam-dalamnya atas musibah bencana yang menimpa bapak, keluarga kami di Saniang Baka. Tangih dunsanak kami di Ranah Minang, tangih pulo dek kami di rantau. Jadi, kami ateh namo Perantau Minang Bersatu yang tanggal 10 lalu mengadokan doa bersama untuk Ranah Minang. Mudah-mudahan kejadian itu adalah kejadian terakhir. Amin. Amin, ya Rabbal Alamin. Jadi, ado kami namonyo mambawa buah tangan dari rantau, Jakarta, Jabodetabek. Amanah dari dunsanak kami kito di rantau yang perlu kito sampaikan dan kito wujudkan sampai kepado betul-betul yang membutuhkan. Iko amanah yang pegang, kami hanyo mangantar kamari. Sampai ke orang-orang yang membutuhkan sesuai yang data yang lah ado di kami sebanyak 61 orang. Maka atas itu tadi. Supaya. Ya. Iko ado yang terdata sebanyak 61 di Nagari Saniang Baka. Sesuai data yang kito dapek, jadi bantuan yang ambo serahkan iko ditarimo sesuai jo namo yang lah ado di siko. Mudah-mudahan uluran tangan kami iko bermanfaat dan barokah untuk kito basamo sajo. Amin ya rabbal alamin. Om, sebagai om perwakilan, batarimo jo hati suci mangko nan janiah, Om. Alhamdulillah, terima kasih. Ya, terima kasih kami ucapkan kepada Perantau Minang Bersatu. Alhamdulillah, kami atas nama Nagari Saniang Baka, kebetulan saya selaku PSM Kabupaten Solok, Saniang Baka, memang sudah tugas saya menjalankan bantuan-bantuan seperti ini, apalagi ini judulnya sangat menarik, dampak dari bencana ini, masyarakat miskin, ekstrim, non ekstrim, yang kehilangan pekerjaan selaku buruh harian, seorang petani. Jadi kita tetap memprioritaskan. Mudah-mudahan amanah dari perantau kita akan saya sampaikan sesuai daftar nama-nama yang telah ada. Tadi saya juga sudah kontak Wali Nagari, mohon izin. Beliau telah mengizinkan, bahkan dia sempat mengucapkan terima kasih telah membantu kami. Terima kasih, alhamdulillah, semoga berkah bagi kami. Amin, amin, amin. Jadi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Memang kunci tu lah, baru. Lupo anu tugas, eh. Kami ka mana? Ya, Pak. Di depan, ya. Tanu nak. Oke, Bro. Kita hampir udah di gerbang Muaro Pengai, ya. Sebelum pur, ya. Masih aduh sih. Corona lagi. Ya, siko memantau lokasi. Kami masuk Muaro Pengai, ya. Dalam Muaro Pengai. Ini yang terparahnya di sini nih. Nah, posisi kita mau diituin mana? Diparkirin. Diparkirin. Karena mana? Di ateh itu. Alat berat kita lagi kerja. Sini posisi yang terparah ini. Posisi yang terparah di sini. Kebakaran di sini juga ada. Cari tempat parkir. Iya. Ah, di ma lokasi, Pak, pas istilahnya tu. Ah, di apa tu? Parkir. Parkir, parkir dulu. Ya, kita lagi survei ya, Bro. Di lokasinya berada di Nagari Muaro Pingai. Tempat dampak terjadinya. Oke, kami sudah berada di Muaro Pingai, titik kedua, bersama Riki. Iki, baa keadaan sanak-sanak kito siko? Oh, barusan awak dari siko, Bang. Masih parah lah keadaannyo. Pasiennyo lah. Masih bersama kami, Perantau Minang Bersatu. Di sini ada juga Reja yang memviralkan, ya, memviralkan kejadian di Muaro Pingai ko secara live. Luar biasa, mudah-mudahan Perantau Minang Bersatu bisa lo meringankan beban awak siko nan, Cu. Oke. Manitik lo yang mato. Ah, iyo, mereka lah keadaan, Pak. Tapi dia pun, Hah? Kan di Banda Tangah aku ah. Ah, iyo, awak beko. Ah, tadi dari siko tadi ka Pulau Bada lo. Ah, tadi ka Banda Tangah. Oh. Nagari Muaro Pingai. Iya. Jadi, nan didata tu nan lah ekstrim satu yang mana? Iya. Yang lebih ekstrimnya siko, ya. Ah, iya, sampai ke siko. Dak tacaliak tu, Pak. Iya. Ko terdampak sudah ko? Iyo, ko tonang lumpur ko sudah tu. Lumpur. Sinan tu caliak, iyo. Yo. Pacaliak ka bawah nak. Ko nan di siko ko, nan daerah siko ko ado namuan, Ado yang amak-amak yang urang tanyo patang. Yo. Itu banyak. Beko, lah ado nan bisa dikumpuan dek. Alah, alah. Lah dikomunikasi samo Diki tadi. Iyo. Halo, yo, Om. Lai dapek. Ado tigo buah rumah di siko dah. Tu ciek. Rumah tu yang udah terdampak kan, benda tu nyo. Oh, terdampak. Kalau yang terdampak dia pun ado dah. Nan miskin ekstrim tu di ma? Sampai ke bawahnyo? Oh, sampai ke bawah tu. Buliah caliak ko. Iyo, iyo. Yang penting Tapi kena barusan awak lah lapor dari Bangka Nagari. Iyo, iyo. Tapi nan salah surang se ado di situ kan nagari. Kami maninjau lokasi. Oh, jadi, jadi. Oh. Mak. Caliak lagi. Iyo, Pak. Mak. Baik. Mau ada yes, ko. Onde. Ah, iyo parah nak. Ko karamba biaso dulu tu. Iyo, banyak lo betul. Oh, Pak. Pak. Ya, nak. Ya. Dari situ, dari aia tu. Nah, betul dah. Dari daerah tibo masuk dari bantuan pemerintah, kami sebagai perangkat, ya. Mapuan, mambagian. Mana daerahnya? Oh, di Mudah-mudahan bisa meringankan beban saudara-saudara kita. Ikutin terus di Mulifa Channel. Ini kalau bisa, nan apo tu kan ado beberapa orang nan terdampak tu. Kecek si Rijal nyo lah mangumpuan di apo aja. Baca deh. Kenapa tu? Kita santai, Pak Ali dulu kan lagi situ deh. Oh iya. Iya, dah, tanya. Ini kita sudah bersama Bapak Wali Nagari dari Muaro Pingai. Alhamdulillah, beliau sedang sibuk, tapi menyempatkan diri untuk bertemu kita ya, Pak Ketua. Mungkin ada kata-kata dari Pak Ketua yang mau disampaikan. Ya, yang pertama, kami atas nama Perantau Minang turut berduka cita ya, apa yang dialami oleh dunsanak kito di Nagari Muaro Pingai. Ini lain kah? Hujan lagi. Nggak ada, nggak ada masalah. Di siko je, Pak Wali? Banyak rumah ko terdampak. Iyo, yang anam. Anam. Ko rumah sadonyo siko, yo? Hanyuik. Padahal sungai itu pertamo tu. Oh. Sungai Lamo tu. Nah, sebelah situ ya? Iyo, yang iko, yang Oh, iko. Oh, nyo mantak kamari, apo? Ah, itu kan sawah situ, jauh makannyo. Yang pacang tu, pacang dia kamari, ya? Di ateh, Bang. Hancur dia kamari, ya? Ndak, yang di ateh lah, lai. Oh, di ateh lah. Di ateh ko yang pacah. Di balakang ko mano nampak ko? Iyo, samo. Kalau ndak pacah ka situ, habis lah tu. Karena mungkin aia yang kamari tu separuh dari yang situ, ya. Nah, itu dah situ. Hilang dah. Habis itu. Lewat ka, apo se, ka sawah. Ya. Sawah tu lah, alah, apo se, kasiak dari sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mujua nan indak dapek kito raiah, malang nan indak dapek kito tulak. Malang dek dunsanak kito. Kalau Allah nan bakahandak, kito sabagai umat hanyo bisa pasrah kapado Allah. Ka Allah kito tampek mamintak, mamintak dunia akhirat. Tampek bagantuang kito kapado Allah, manggantuangkan amal jo ibadah. Allah nan Maha Kuaik tampek kito basanda sakalian makhluk di alam. Mudah-mudahan saluruah dunsanak ambo nan tatimpa musibah bencana alam kuat manghadapi apa yang terjadi pada saat kini. Kami dari Perantau Minang Bersatu, DKI Jabar dan Banten, yang tanggal 10 lalu kami mengadokan acara doa bersama untuk Ranah Minang. Alhamdulillah dihadiri ribuan orang di Taman Mini Indonesia Indah. Mudah-mudahan Allah manjabah doa-doa saluruah dunsanak kito. Ambo sabananyo ndak kuat mancaliak doh, Pak Wali, dengan apo yang terjadi. Iyo, Pak. Yang pasti, duka dunsanak kito di Ranah Minang adalah tangih pulo, dan duka pulo di kami di rantau. Uluran tangan dari dunsanak kito di rantau mudah-mudahan dapek mambantu saketeknyo ataupun banyaknyo kapado dunsanak kami. 60 amplop yang kami serahkan, indak dicaliak nilainyo doh. Walaupun saketek, kecek-kecek yang banyak, banyak kecek yang cukuik. Tapi ikolah bentuk kebersamaan kito urang Minang, bentuk cinta kasih kito samo-samo urang Minang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada siang menjelang sore hari gini, kito kedatangan sanak-sanak kito dari perantauan yang alhamdulillah selamat tibo di kampung halaman. Inilah bisa mancaliak sanak saudaronyo yang ditimpo musibah. Dengan lah dicaliak tadi, itu berarti beliau menyaksikan sendiri baa rencana yang ado di nagari awak. Jauah tu masih dalam, selesai lah itu lah. Ado duo macam. Jadi, baliak, iko ado duo macam, iko ado yang rusak beratnyo, iko yang biaso. Jadi, sini berbeda. Iko ado tambahnyo, iko yang biaso, iko ado sekitar 10 lah, ya. Di dalam catatan itu. Oh, iya. Nah, ado yang catatan. Yang nan tertinggal itu. 24 lah ado catatannyo, nan 10 ado catatannyo. Oh, iya. Iko ado tulisan RB ya, rusak beratnyo ya. Rusak berat. Jadi, amak-amak ambo, kakak-kakak, etek-etek, dunsanak sadonyo, ko buah tangan dari kami di parantauan, mungkin ndak banyak, tetapi kalau saketek kita akan cukuik. Ya, ambo serahkan kepada Pak Wali, batarimo hati nan suci, muko nan janiah Pak Wali. Dan mudah-mudahan kedatangan kami ke sini jadi satawa sidingin dek dunsanak kami di siko. Amin. Waalaikumsalam. Selamat perjalanan. Semangat, Pak Wali. Semangat. Kuat. Kan lamo-lamo dari jauh koordinasi. Jadi, mudah-mudahan Pak Wali nan apo tu. Ya, pamit kami dulu ya. Semangat, kuat. Insya Allah, basamo kito bangkit, basamo kito pulihkan. Komik. Ya, Mak. Karena kan ide kau dulu. Ya, kasih, Pak. Kasih banyak, Pak. Kasih banyak, Pak. Kasih, Pak, ya. Oh, Reja, Pak Wali, koordinasi. Ya, Pak Wali. Jadi, sini, Pak Wali. Nih, sini. Sini. Ayo, kateh, kateh lai. Ayo. Pak. Ya, nih. Mak. Dedek. Reja tinggal di siko. Tinggal. Di nagari. Sini, assalamualaikum. Alhamdulillah, kito sudah mambantu dunsanak kito yang ado di Muaro Pingai. Awak basamo kawan lamo Antos, kebetulan beliau juga warga dari Muaro Pingai. Iko ndak lepas dari ide Antos dan Reja, ya, luar biasa sekali. Ya. Reja, mudah-mudahan Muaro Pingai makin kuat ke depannya. Bangkit lagi. Bangkit lagi, pulih lagi. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita langsung ke Paninggahan. Nah. Sekarang kita menuju ke Paninggahan, Bro. Yang dampak di Banda Tangah. Oh, itu lokasinya. Tapi masih bisa. Lah merah-merah. Oke, sanak, kito barangkek ka Paninggahan, luar biasa di Muaro Pingai, ya. Tetap dampaknya parah sekali, ya. Masih basamo Perantauan Minang Bersatu. Lanjutkan perjalanan kito ke Paninggahan. Selalu di Mulifa Channel. Bersama Perantauan Minang Bersatu, kita akan kita coba untuk mungkin bisa memberi sedikit donasi, ya kan, dari Perantauan Minang Bersatu.